Komið þið sæl aftur. Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og hingað er kominn Aðalsteinn Þórsson. Blessaður og sæl. Sæl og Þú blessuð. ert kallaður Steini. Já. Myndlistamaður með meiru Já, og nýfluttur heim. já, ég er nýfluttur. Eða segja í maí. Segðu okkur aðeins, hvað ertu búin að vera? Ég er búinn að vera í Hollandi í 20 ár, næstum. Ég fór þangað til að læra sem sagt myndlist í master eftir myndlistskólann á Akureyri. Og ég bara ílendist, svo gengur. En nú var komin tími til að snúa aftur heim. Í Eyjafjörðinn. Í Eyjafjörðinn, já. Hvar býrðu þið? Ég bý í Kristnesi eins og er, þaðan sem ég kom, eða er sko uppalinn. Og ég fekk bara vinnumannsstöðu í sumar sko, hjá Og hvernig er bóndanum, bróður mínum sko. Hvernig er að vera komin eftir öll þessi ár? Það er bara yndislegt sko. Engin söknuður til útlanda? Jú, maður alltaf saknar alltaf einhver sko. Já. En þú ert búin að starfa sem myndlistamaður í mörg ár. Og þú gerir það þá núna meðfram bóndastörunum, gerir ég ráð fyrir. Já. Já. Verður maður ekkert ríkur á því að vera listamaður? Sumir, já sko. En hvað, þú ert búin að vera að gera svolítið skemmtilega hluti. Já. Þú ert búin að vera að mála heila mynd á dag núna frá áramótum. Já. Segðu okkur aðeins frá þessu verkefni. Ég sem sagt ákvað að setja upp blogg með einni mynd á dag allt árið 2016. Og ég býð sem sagt þessar myndir til sölu á blogginu og þú getur boðið í það fyrsta sólarhringinn á mjög lágu verði. Ég er alveg skammalega lágur sko. Þannig að ég er svona svolítið á útsölu þetta árið sko. En eftir svona sólarhring þá hækkaði alveg nokkur 100% sko. Og þá var það bara orðin fókdýr. Já. Og mér var svolítið gaman sko að bjóða vera með þessa sko svona fornu aðferðina sko. Ég er að gera mjög einföld verk sem eru í sjálfu sér bara eins og sko, ég meina eins og menn er búin að gera í 1000 ára sko. Ég er ofta að vinna með bara svona kínverska kalligrafi græðir. Þetta er líka kínverskur hrísgrjónapappír sko. Og svo nota ég fjaðurpenna inn á milli, er ég með þetta blek sko. Já. Þetta er heimagert sko. Þetta er svansfjöður og þetta er gæsafjöður. Já. Og hvað ertu að mála á þessum verkum? Það er ýmislegt sko. Ég reyni að nálgast þetta svolítið þannig að semst, bara fyrstu förin á pappírinn svona ákveða hvað verður úr þessu sko. Eins og sér maður náttúrulega maður er með svona alls kyns þráhyggjur sko, þannig að það er svona vissli hluti sem koma alltaf aftur sko. Já, eins og? Ég er búin að gera mikið af andlitum, mjög mikið, til dæmis. Svona landslagsmyndir líka spretta oft fram sko, eru þá mjög svipaðar. Þetta er eiginlega alltaf svona íslenskulegt landslag sko, á þess að maður geti hent nákvæmlega reiður á því sko. Ertu búin að skilgreina þessi listamann? Hvers konar listamaður þú ert? Já, ég er gamaldags listamaður. En samt að nýta nútíma tæknina eins og með bloggið? Já, það er náttúrulega að finna sko, finnst mér. Að sko, af því að þegar ég var í masternum sko, 96, 98, þá vissum við alveg af því sko internetið var að koma. Og þetta var eitthvað stórt í gangi sko. Og við vorum svo mikið búin að pæla í því sko, hvað væri hægt að gera með internetið. En eins og allir eiginlega listamenn sko, hafa eiginlega gefist upp á því sko. Sem að nota það sem einhvers konar format sko. Já, ég skil þig. Þú getur sýnt hluti þar en það er volið erfitt að vinna með það, en internetið er svo ótrúlega skrítið. Ég sé á síðunni einmitt, þú kallar þetta sko stærsta... Já, ég hef svolítið leikið mér að því að stærsta sýning ársins. Já. Er ekki alveg hægt að fullyrða það bara? Jú, það er alveg hægt sko. Hefur það eitthvað tíma gerst? Það er alltaf óendanlega margir sem geta kíkt sko. Og er eitthvað... Og það eru 366 verk. Pældu því. Hvað ertu að gera núna til þess? Þetta er alveg greinilega, þetta er nú alveg bara í Eyjafirðinum sko.
þetta er svona nætumynd. Fjöll og fyrnindi kannski? Fjöll og fyrnindi og tungl og ég gæti mér sagt hvað þessi fjöll heita, sko. Ég sé það núna alveg. Segðu okkur. Þetta eru Bóndi og Kettling, sko. Þannig að fyrir ofan, austan í fjallgarðinum hérna. Sem sagt það sem tekur við eftir Súlur og Krumma. Hvað er þetta kannski mynd dagsins í dag? Það gæti orðið það, sko. Það gæti orðið það. Ég er nú yfirleitt með 2-3 ár í gangi. Já. Að ég er svo fljótur þegar ég vinn svona. En af hverju ertu að gera þetta? Þetta er náttúrulega bara athyglis þörf, sko. Maður náttúrulega tekur að sér, einhverstaðar leiðinni tekur maður ákvörðun að maður ætla að verða. En ég er náttúrulega búinn að teikna, sko, síðan ég var strákur, sko. Ég er einn af strákonum sem var alltaf teiknandi. Og ég er í rauninni ekkert að fást inn eitt mjög ólíkt í dag, sko, þegar ég gerði þá, sko, í þessu. Viðfangsefnin eru kannski heldur svona friðsamlegri. Það voru aðalega einhver ofbeldismyndir, sko. En það koma nú stundum líka núna, sko. En segðu okkur, ef að fólk langar að fylgjast með þér núna, það sem eftir er árs, og jafnvel kaupa myndir af þér á þessum spotprís. Á spotprís. Hvað getur þú sagt okkur, hvar ertu á internetinu? Ég er sem sagt á Blogspot, er sem sagt blogger, Steini Tórsson með TH, þá getur þú fundið mig, eða mynd dagsins. En þetta heitir sem sagt Teikning á dag 2016 að .blogspot.com eða ES, það er líka hægt. Þannig að fólk getur farið og fylgst með. Já, þar er hægt að sjá þetta allt, sko. Hvað tekur svo við eftir áramót þegar þetta verkefni er búið? Það er nú ýmislegt í gangi, sko. Ég á til dæmis slatta af akrylmyndum sem ég þarf að snúa mér að aftur, sem eru í vinnslu, sko. Til dæmis og allskyns, það er alltaf nokkuð verkefni, sko, sem eru svona einhvers staðar á leiðinni, sko. Ertu hamingjusamur? Stundum. Maður er yfirleitt hamingjusamur þegar maður er að vinna. Já, nákvæmlega. Ef maður fær eitthvað pening í vasanum, maður er yfirleitt ólíka hamingjusamur svona hálfan dag. Þannig að þetta er svona, maður brosir svona stundum. En þú brosir, þú málar? Já, ég er alltaf. Það er bara svo þess. En ég segi bara gaman að fá þig til okkar og ég fylgist nú spennt með það sem eftir er ás og hver veit nema ég kaupi mynda þér bara í tækifæri. Já, það er náttúrulega alveg bráðnauðsynlegt, sko. Já. En þú ætlar ekkert aftur til útlanda? Þú ert komin til að vera? Maður má aldrei segja svona. Ég sagði sko þegar ég kom að ég væri komin til að vera og ég er það nú. En ég finn alveg að mig fara langa svolítið út af þessu. Svona allavega í stuttir tíma, sko. Já. Það verður náttúrulega viðhalda samböndum og annað, sko. Alltaf mikið hversdagslíf að vera á einum stað voðalega lengi, sko. Maður á bara að fylgja hjartanu, ekki satt? Ég bara get ekki stoppað núna. En ég segi bara gaman að fá þig, gangi ég vel og við fylgjum spennt með þér. Já, takk fyrir það. Gaman að koma. Við höldum svo áfram eftir smá auglýsingar.